कहाँ से शुरू करूं? Aningkanvang ta bang suri sose Karbi amonit atum matric pass lapen graduate atum dolo. Ne ta lason manji, ne ta lason manji pu kamatha pen lapen nepei nepo anong petheji pu aning kamatha pen ajok. Lapen ke neli methang mathalo. Ne det kali, non nangtum anta lason matha. Bonta laso kamatha Karbi aso, inglong aso atum an abangke matha jongjong lo. Athe kacharli do-o aphi ta sakuri ave, job longle. बेरोजगारी का। बेरोजगारी। परमानेंट नौकरियां लगातार कम की जा रही हैं। आज रोजगार नहीं है। वहाँ बेरोजगारी चरम पे है। कि 3 साल हो गई आर्मी की भर्ती क्यों नहीं आई? Jongsi lason pulotangte aningkan ningkan student atum pi apotsi college aphi aphi kadun nang arelo. Sakuri ta longle pute school college kacharliji aphan epei epo atum loan nang-en pirangset pen pi-alilo. Lapen non higher studies kacharliji aphan ke at least 5 to 10 lakhs an atangka padam nang. Lapen ladak sakuri longji ma longle pu thekthe. Lasi pini abdo ke lake politics alongsi nanglut choklo. Lasi ilitum matha parsik sinang. Karbi Anglong ta kacharli kangtui kele atum dopiklo, bonta penang atum ke unemployed sakuri kave atumsi ke-ong. Nanglitum hem, nangli donrap atum ta lason do ta thek. Kedamtang achiklo Karnataka along election Congress atum haidetlo pupe hadak penang an gas, petrol a price hai pakomlo. Lapen ke unemployed sakuri kave atum aphan 1000, 3000 monthly tangka piponlo. Lasi lason ilitum Karbi Anglong ta mantusi nanglepo. Job offer dolo, bonta Karbi aso, inglong aso atum abangke longle, kengsang aso atum abangsi longji. Kacharli do-o aphi ta sakuri longle, bonta itum kacharli ahut ke school fees, tuition fees lahai tangka kepadam pen kopi alelo. Lasi nangtum council kacharli atum aphan nangtum ning chethe dolo ma? Lasi inglong aso atum ta reng nangji pulotangte nangtum komat aphansi ning chethe nangpo? Koso politics aphansi itum ning chethe nangpo? ASDC, Congress, BJP, Aam Aadmi Party mate APHLC. Okay? Nanglitum arideng lapen ilitum arideng si dolo. Lasi iphrang kevang nanglitum koso politics si ilitum inglong aso Karbi aso aphan nanglang pon pame thekpo. Hala matha pen ilitum iri chirung nang lapen support dunlonang. Nangli kacharli do-o, nangli hem donrap puri atum kacharli do-o, bonta sakuri ave. Kengsang aso atumsi nangcherai lap pulotangte iphrang ta lasonsi vangbompo. Lasi ilitum kadokave ta matha pon pamelonang. Lasi pini abdo ke la-ansi kangtonpolo, koso politics si ilitum Karbi arat inglong aso aphan nangkerai pon pamelo. La kamatha pen ilitum support dunnang iphrang kevang ke. Lasi pini abdo ke la-ansi kangtonpolo. Thank you, bye bye, kardom.